Pan przed Najświętszym Tronem doświadczonym jest patronem, którego opieki w długie życia wieki w prośbach swoich doznają. Matki to boskiej modlitwy sprawiły, że go niepłodni rodzice zrodzili. Światłość niebieska spuszczona nad dziecięciem rozjaśniona, pewne znaki dały, że święte być miały życie jego i cnoty. Do lat doszedłszy bierze poświęcenie, zapala serce w ogniste płomienie. Kiedy ziemia czeska cała gorliwością boską pała, gdy z ust kaznodzieje odbiera nadzieję łaski boskiej i nieba. Dla zacnej chwały na królowej dworze był spowiednikiem przy życia dozorze. Ojcem go królowa zwała, sekretu mu powierzała, lecz tylko wiedziały konfesjonały, co Jan mówił z królową. Niezbożny Wacław, chcąc wiedzieć ciekawie grzechy najpierwej łaskawie z świętym Janem postępuje, lecz wyrok śmierci gotuje, jeśli nie wyjawi życia się pozbawi dla sekretu spowiedzi. Dotrzymał stale Jan Święty sekretów, nie lękając się królewskich dekretów, a tak za sekret tajony w Mołdawie jest utopiony. Lecz gwiazdy wydały, gdzie wody zalały świętego męczennika. Ciało męczeńskie w wodzie znaleziono z wielką radością.
gdy Ci cześć dajemy. Niechaj przyczyny Twojej doznajemy i pokiśmy na tej ziemi, broń nas z prośbami Twojemi, a z Twojej opieki w długie życie.